Ya, magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ny ty andro dimanche ny anty. Tsy fataon'izako be magnano live dimanche fa voatery amin'ny raha mandalo an-tanàna. Ny raha mandalo an-tanàna tsy atao ny hangigny, tsy atao tsy ny hamody vava. Teto zay ny volagna, teto zay nagnambara tamiregny raharaha ny 25 septembre jusqu'à tsika navy 14 octobre 2025 teo, hoe misy tsy maty voalavan-kibo ny zaza taranaka nambelan'ny tariky TGV sy ny Orange. Zay baka teto ny volagna natao fa zay adala, nareo agny fogny volagna, matoa zay mivolagna fitiavanay tanàna ary ny fahazahoanay vaovao maripototro marigny andesinay manety le mpitondra fanjakana. Apodiko hely tantara mikasiky ty Forosy ty. Io Forosy io ny tegna ny boany zo ny tirahiny ngay Rajoelina tondra fanjakana tamy teteza mita. Ça veut dire nanomboky 2009 ny tegna hoe ny poiran'ny Forosy. Talohan'ny 2009 fa nisy Forosy, 2002 fa nisy Forosy io. Ny Forosy dia ro tanora ny tarimigna na biazigny tamy fomba ratsy ary nizariny pesosy amezagna raha mahadomeligny. Tagny nanomboan'ny Forosy. Ary atsika koa mahazo honogno tamizegny nanomboky 2002 zegny nisy an'io Forosy io, afa nisy ny fisamborana, ny fagnadiadia, zany hoe ny enquête nandeha tamy 2002 zegny, ary efa hehe fa regny fa tsapatsapa hoe azovy lohandoany nanangana ny tarimy reto zaza Forosy reto. Diagoany tsy be, diago hely. Azovy reo za ny Forosy ro dia olo baka amitsika diago io ny formé ny tarimy ro io tamin'ny alalan'ny raha mahadomeligny, iny drogy. Za tsy anongona agnarana fa koa tsika diago io atsika jiaby na hoe azovy aby ny tompona ndraiky tamin'izany andro zany tamy 2002 nandeha tafara nitsanganany ty Forosy ty. Aleo aleko bakagny baka tantara. De izy koa navy le fananganana le Forosy nataondreo olo maventiventy lohandohany tadiago teo efa tiany raha hitandreo mety nandeha tantaran'ny Forosy hoe magnano karaha Marseille, règlement de compte quartier samby quartier, vogasy manafiky Tanamboapistasy manafiky Ngalabengy manafiky Lokoto, nandeha parta quartier fagnafiagna règlement de compte ty resaky Forosy ty.
De nisy moment izy koa navy korontana ny 2002 igny, atsika jiaby aza magnadigna tantara fa etsika raha zegny, nisy moment tsika teo fanamboarana forosy nataony fitondram-panjakana ny 2002, le hoe natao hoe zaza maditra, navory ro drisegna ro ta tsy afary ndraiky ta Tanora. Iny raha nisy ray aman-dreny sasasasany, nisy ireo anisany nitarimy nanangana ty resaka forosy ty, nagnasary ny tretry farany maximum hoe azanakanay nalefanareo Tananarivo, nalefanareo tany prison, ro tsy raha natao prisonnier fa ro hoe amy mahazaza maditra ro natao dressage, amolagna ro hoe baka mba ho tonga saigny ro agnatsoana ro amle jery fa dontonazon'le zava-mahadomely. Imaginenareo tamizegny fa le forosy tamizegny même matsagna be midiben-dragnahary igny ro tsy latsaka ny 10-20 magnano andiany maro, ro amizegny tsy haiko 15-16 ans 17 ans farany be tamindreo tamizegny 20 ans azo kono. Nindra nisy fitsaragna ro io tamy tribunal ta Diego teo, za tamizay tagny ialako tsigny za koa manogno olo araiky tamy fitsaragna ta Diego io tamizegny, substitut madame Sisi, mety mahay za izy koa izy mitandregny zazy io, substitut madame Sisi ta Diego teo tamizegny, izy nagnambara za azoko be zay niany mitsara forosy izy anao veo mitandregny karakory ataondreo tsaiky ro mamaly zay. Aza lavolagno amy tribunal ro tsaiky ro mbola mamaly anareo ke anareo mangigny. Anao ko mahita raha zay koa volagniny substitut ta Diego io tamizegny, ialako tsigny madame Sisi teo tamizegny, mampahinakinaka mampavozo izy tsy haiko 16-17 ans. Effectivement zany andeha anjara io tamy tribunal ambany tary, tamy résidence tary. Tanareo mesony boucher regny, galagala mesony boucher regny, raha kakara regny isorandro acide lelan'ny meso igny ambarako anareo. Za nagnatriky tribunal io teo tamizegny, nindra misy tamizegny ro za koa tsy diso ampatsarova za fa ela raha zay, ro Tanambo Pistache nanafiky tsaiky ny voagasy io, tanareo croisement ny amin'ny ambasa amy consulat io Diego io amy CT croisement io teo ambarako anareo règlement de compte. Côté ndreo voagasy nisy tsaikindreo voa, tsy nagneky reo fa reo mila mamaly tsaiky ny Tanambo Pistache. Nisy tsaiky naty tamizay tamy tribunal tamizay natao enquête-ndreo tsaiky ny Tanambo Pistache reto, araiky farany be 17 ans amy tribunal. Non, attends, devant juge et substitut mamaly hoe tsendriky nefa za mipetraka
resaka farioza am'izany no atao. Zay ny tribunaltsika Madagasikara ito. Tsaiky de 17 ans. Masaky mamaly anao président de tribunal. Ndraiky anao substitut hoe tsy endriky nefa. Ary zafa nagnano alerte eto tam'izegny hoe le olo maventy ny formé nanangana io formation ny tokony samborigny. Atsika dia koa kaza mifamatra fa atsika jiaby mahay hoe azovy lohany namorogno ro olo aby reo. Misy preuve. Pourquoi ro tsy samborigny? Fa le zaza vangoegna droguenao ambelanao, anao ny formero sambora. Les formateurs. Io boka problème tsika dioko. Atsika ataon'olo lefaka, atsika ataon'olo foagna. C'est vrai tsika tsisy jery. Fotony atsika ofo mandroboka zanaka atsika. Mifamony faty am'izay. Atsika igny tranquille. Fa ela zay teto ny alerté. Ny vola nagnambara. Io tanky tsy ramasenareo le gros poisson mpagnano raby ro zaza ro tsy voly. Parce que pesosy mitoriny. Ary pesosy io mandroboka jeriny zaza reto vangoigna amy drogue. Zegny raha misy amy forosy io. Zay tsy tandregnesana vola. Fotony zay tsy mahasigny vola. Zay tsy direny parce que nareo tsy mitedy goa, nareo mila manambitamby olo, arrête nareo ndraiky fagnamborogna olo. Voilà izy io. Voilà izy io résultat. Non, ampodety le histoire parce que tant que le olo ny formé raha io namorogno raha io tsy samborigny, io misy fo. Iny tsy anamborogna le olo. Solution fanambaranay teto, ravagna raha jiaby. Fa tant que raha jiaby io tsy ravagninareo, io tsisy raha ilaminy. Nandamoaka raha nataotsika. Raha zay mbaranay eto sanandra. Ravagna constitution, ravagna institut jiaby, ravagna administration jiaby ravagna à zéro. Fa io koa tsy zegny. Vonomaly tsy afaka malany zany volan'iziny teto. Retour de flamme io tsy digninareo eo za. Ny volana zay za teto. Parce que iro tseniky maty voalavo ankibo. Nagname exemple teto zay jiaby. Nagname exemple teto jusqu'à Zandry Lafabre. Nindra nameny exemple teto zay nangala horita. Tsisy hafa ny horita io raha mandalo amitsika Madagasikara. Tant que le rantsany, le madiniky ambany ary tsy voaeliminenareo jusqu'à le fakabeny. Madagasikara toujours en rond karaha io. N'olo Diego io, iro sambo maventy reo mahay, ro olo maventy amy fitondragna ao, Diego mahay hoe azovy topina ndraiky tamin'io forosy voalohany. Agnisan'izegny Rajoel, agnisan'izegny koa tianareo tognoniko eto, Diego jiaby ro, sambora. Tsy anaokegna maso koa tianareo tognoniko eto zala. Navy conseiller technique ny di azovy Rajoel tamy 2009 jiaby ro baka Diego namorogno forosy. Ary baka tanamboa pistache tariny boany forosy voalohany. Tsika zao ro olo mipetraka tanamboa pistache. Tariny eny boany forosy voalohany.
2009 tegna nagnizigizy ny fisian'ny forosy ta Madagasikara indrindra ta Diego. Tam'zegny za mbola niasa tamy faritany naezana raha jiaby zay. Ary naviany nanambotro ro tsaiky ro nalefa t'Antananarivo. Ino agnaran'ny place lalagna mandeha Majunga Anjanamasina tagny tamy 18 tagny. Ni menimenigny ray aman-dreny zay nanagna zanaka nalefa tagny jiaby teo. Ary agnisan'ny menimenigny nitsangagna voalohany iro namorogny forosy ta Diego teo. Masaiky efa matra eto ro aminanjy. Mialatsiny tompoko. Ny volana zay teto après igny raha nandalo 14 octobre après nandalo raha 25 septembre igny. Ka justement frère zay boka volanko aminareo tsy niany commissaire de police tsika io mbola rahalahin-dreo tsay Christian. Ary io commissaire de police io agnisany namotiky fiaignan'ny tanora Madagascar Diego io. Mamalia izy niany fa valiko ameko bon paquet rahalahin tsay Christian commissaire de police io. Firy olo vonendreo tagnatin'ny prison teo tagnatin'io commissaire teo. Nisy tsaiky lehilahy teo aia olo agnatin'ny garde à vue teo ta Diego teo ke maty hoazy agnatin'ny garde à vue. Vous trouvez ça normal? Politique tsy ava za tsy mijery zay tsy faly mamalia. Ary zay place tadiavinao jiaby Diego io ro mianakavy. Ino tsy anamborona ro nino fotony nino camarade copain copine copine copain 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 mialatsiny zalahy. Atsika nanjary karaha na Arlem fo fa tsy magnano karaha io, ndre a Texas fa tsy magnano karaha io. Famille n'olo araiky magnamerde atsika tanàna araiky zala putain. Fa nagnino loatra e Valiao nagnino loatra nino za zanaka Ambariobe raha tsara nisy taminay Ambariobe teo forosy misy raha zegny aminay fa nivolagna za teto ni alerte za teto adosoanareo aminay io non tsy nijeregna parce que zokbe ny vola ravagna OMC aminay Ambariobe fa iro tegna mitarimy ro io aminay non tsy atao. Iso e fotony zay amvolagna eto zay foagna tsisy jery. Iso raha mahazo zanaka atsika raha latsika nabavitsika asiditsika mbola miamby nino ny volagna za surtout zany volagna tanky tsy ravagnina ro io assemblée nationale io. Ito atsika fampinanteny sy ny amany eto fa tegna baziny raha io amin'ny assemblée nationale io. Zay tsy faly amin'ny assemblée nationale mamalia za député tsy faly zala tsy avozoko io lohan'ny assemblée nationale io lohan'ny raha jiaby. Imaginenareo atsika zanaka Diego atsika tompony Diego ma aza la kira ambony tragnony gendarme tragno bozaka ambony tragno oky anareo zao ny vola aminaka fa gendarme en tragno bozaka tsy aregny raha andalo amy kira. Ne prends pas les gens comme des cons. Wow
aza ribribegna zay tragnobozaka mbo tragnony kura raha mandalo amin'ny kura tsy ho regniny tragnobozaka miambigny baka Antananarivo tragnobozaka voetsika iny foasan'ny gendarme tragnobozaka za teto iaho moi tamy grève-ny jeune Z regny za fa nivolagna université ny Madagasikara jiaby tanky tsy dovonareo mpianatra reo ina raha tsy fihinany fo parce que nagnino nazavaiko teto toute l'université campus ny Madagasikara jiaby fa tsy mpianatra mipetraka fa la famille am campus fa tsy mpianatra fa la famille on zanaka on baba on reny on zafa ndraiky fa magnano dokany épicerie bara même agnatin'ny lakoron'ny campus oh za tsara nahita campus d'université rano baban'olo nianatra to ren'olo nifanambady tamy cure ndraiky nipetraka tragno araiky amy cure zay hety mba nipetraka tamy bloc 22 ta 67 zay tsy midongy ko fa vita fianaragna ane zay niala ko olo baka nosy be ndraiky Diego tsy nahay bloc 22 zay ta 67 zay tsy midongy zay tsy mipetraka zay tsy namilo fa zo ndre 67 si teny cure 67 jiaby igny olo tamy 1800 tamy promotion ne mbola mipetraka mamelo tegna ao ino amizay problème zanaka tsika topo tanàna tokony hipetraka amy babatsika ndraiky renitsika amiagna tragno parce que copain copine fa le zanaka anay baka ambanja baka ambilibe baka ambario be ndeha antra amy cure Diego tsy mahazo tragno anareo mahita zay normal za teto ny volagna ka exceptionnel ny alerte za teto lycée amin'ny ambario be agnatin'ny lalàgnany éducation tsy azo atao magnano ny bar ny épicerie à quelques mètres miala lycée ny l'école amin'ny ambario be io ndraiky niany nisy olo nitandregny varavaran'ny lycée misy epibara varavaragna ny lycée amin'ny ambario be misy epibara ny volagna za teto io amin'ny ambario be io place publique io place ny olympiade nandeha nasiagna M3 tsy haiko M3 io mandafo toaka mandafo any ça se fait pas tsy nijiregna zoky be parce que zoky be ny volagna zigny nitandrignesanareo tamin'ny Cisco nitandrignesanareo tamin'ny Dren nitandrignesanareo ministère ny fampianarana non tsy nitandrignesa parce que copain copine izo nagnano contrat ndraiky mera taloha raha nisy amin'ny ambario be io M3 io iny tsy agnadosogna io devant l'école devant lycée non tsy nijiregna parce que copain ireo nagnano contrat tsy azo nanuler quel contrat io place publique za tamizay nivola mba ambaranareo za vadiny vaza gasy ny tompony M3 io aia en France izy aia en Angleterre aia États-Unis izy mahita ke place monument andesiagna raha karaha io mba tongona aminaka ambarareo tsy nijiregna fotiny copain copine azalahy zay teto tsisy raha tsy novolagninay lalagna zay nampahafantatra tsy mety non tsy jiregna parce que zandry Joakim zoky be ary Fabra regny mila watawata fa regny tsy mila tandrignesana voilà bravo
Igny cité nambopo regny cité universitaire okazavany koragna zala regny préfa jiaby hitatsika igny ankatso 1 ankatso 2 regny cité universitaire regny non dadin'olo dadilahin'olo mipetrako zafin'olo navy afara anka mpianatra baka afara normal ro tsy hisy tragno mampalahelo le toetsaigny mampalahelo ny volagna zay teto ravagna io resaka directeur en secret no non tsy tandrignesa ro mianakavy amy secret no misangavy zalahy secret nanjary société ny famille secret ny magnaboatra tragno ny famille dossier mombarazy igny fa nalefany amy président igny oakanao monsieur le président ndraindraiky le plus vite possible mikasiky la famille secret ty zegny place jiaby zavanao diego la famille za teto ny volagna Fabrice ny volagna nagnazava zany gaga fa no moaly igny nahita publication nataony zandrilahy kibony daba tsy tokony karaha igny nataonareo ro jiaby amy ministère hitatsika directeur des cabinets, les secrétaires tiers particuliers, jiaby amy ministère mipetraka zao mbola olondrô nambarako teto raha zegny surtout a primature ao mbola rô mianakavy io zegny naviako voalohany mivolagna zegny teto za hoe ravagna institut ravagna sénat ravagna io constitution io ravagna io assemblée io fa loha maloto ny assemblée io rô non tsy mijereny ny volagna Sandro Joakim teto tsy mijereny voatsela za koa teto ny volagna mialatsika aminao Zandro Bora réglage nikaiky anao tamy téléphone za frère Zandre diova cure fa mafy raha mahazo Zandro ro micure fa retour de flamme no tsy digninareo amteny anareo Bora réglage zany agnambara izy arova mpianatra reo frère mafy raha mahazo ro mpianatra reo non natao ifampanginan-jaza zoko be izy io atsika isan'andro amy volana tsaiky andafy tsy azo popoa tsy azo io ben oui tsaiky andafy gâté pourri je suis d'accord fa roa ampianarigny lalàna ro dirisegna amy lalàna fa mitsika igny tsaiky pourri total ny vahiny garamaso avy ary magnano zay raha tengro amy resaka tourisme sexuel normal amizay barahoagna drogue magneraka tanàna atsika moa deja fa misy aia Agnalabeny Ambanja io fa firy taogno manapaka Jamala io mevagno no fo Jamala isaka taogno atsika manapaka io non malalaka normal cocaïne midriky moramora port jiaby malalaka karaha ataony amin'ny Ambaribe io normal italien ro mampidry cocaïne azovy ndraiky ny sava tata marron voalie midriky amin'ny Ambaribe tsisy
sitrandreo le voalia katamara mitiky mitondra drogue cocaïne baka mampiditry vola amle pitarimy pesosy normaly amizay ny karama maboto droguegna mamono olo ary mamono olo aty tsisy suitiny mamono olo mandeha la guerre tsisy mitory amy tribunal nefa io simple edy raha novolagniny jiaby teto hoe ravagna institut ravagna assemblée nationale ravagna administration jiaby io tsika mikomansy à zéro non tsy mijeregna zandry faby raha magnaja anao zokinaka fa tegna mialatsiny fa mandreraka le raha karakory zany le ya mbola tsaratsika jiaby avagnaby magnaraka tian'olozoko be ty ary soragna tsika atranatany satria maligna atsika zegny ny raha mandalo an-tanàna na hoanareo mipetraka amitsika agny na hoa atsika baka lavitra eto dia atsika jiaby samby tompony aminany de mampalahelo mampitotono agny ny raha mandalo an-tanàna fa indrindrandrindra raha mahazo raha misy amin'ny université tsika amin'ny Diego zegny maro raha efa nazavainy zokobe teo ary ombako manana aminany zegny fa ny raha tiako ipodianatsika hely atsika mipody amin'ny hoe historique hoe nagnino ma atsika avy amin'ny situation karaha io atsika nagnino avy amin'ny situation io zegny ny raha misy zegny voanalohany ny fitantagnana université Nantsiranana dia misy gaboraraka ao fa io zegny tsisy olo masaky mivolagna zo fa ampoinpoint olo tamby mifampivolagna fôtony hitanareo misy agnaran'olo zegny ta Madagasikara tary tsy saky tonogny mavozo anao manogny izy satria raha manognono anao tonga de efa miditra en prison de la zone reto famille voalohany akeny Kiravatomanga de famille Tse Christian reto ro zegny olo tsy haiko hoe olombelogno karakory zegny ro hoe tegna zany any tafandiniky mare za hoe mba olombelogno karakory anao raha ohatra ka amy tany avianao amy tany misy anao magnano etraketraka karaha io olombelogno karakory loatra manao io iaratsika mahitany amin'ny université iaratsika amin'ny secrency namany ka matetiky zegny iny raha misy ao ny raha misy ao de resaka hoe népotisme io ihany zany hoe zegny tsisy raha mandeha amin'ny université Nantsiranana io raha tsy mandalo amty famille fôtony haitsika zegny na présidente n'université io ny anabaviny Manoranta Cécile madame jeko izy fôtony ta fotoagna anandrany zay mbola afaka mifampiresaka afaka mikoragna olo mbola mety azo mitandregny raha fa ny système misy taty afara zegny dia miafara amin'io resaka népotisme zany hoe ny badakama sy ny karazany sy ny namany ka miteraka io raha mandalo io voanalohany amin'ny université efa lalagna international zegny tsy atsika volako namorogny université fa tsika magnaraka ny raha fanataon'olo de misy ny atao hoe franchise universitaire zany hoe io fidirana amin'ny université io ny ataontsika hoe ny force sy ny namany dia tsy afaka midimidry koa fôtony nagnino ireo olo jiaby hitanareo amin'ny université io de ireo ce sont des élites c'est pour ça qu'on le protège on mety docteur on mety avocat on mety tsy haiko ingénieur on mety ireo io ny élite tsika zegny agnanaovana io franchise io tsy agnanaovana herisetra zegny mandeha midroary satria ireo tsy haika voa raha ohatra ka mianatra ireo no ho lasa responsable hikarakara administration-tsika jiaby sy ny namany fa matetiky zegny raha zegny tsy karaha zegny fa noho reto nametraka système de corruption de népotisme sy ny karazany avy amin'io situation io atsika ino ny raha misy misy ny atao hoe mikarakara ataontsika hoe œuvre universitaire na œuvre sociale satria kelika zegny ro tsy haikaboa mandeha ry andianatra ça c'est une chose fa ro avy ary andianatra tsy maintsy mipetraka amy tragno rô mihinano mivelo miaraka amin'ny mpiarabelogno rô namandreo sy ny karazany io le œuvre université zegny amy resaka tragno sy ny karazany ka ny raha misy zany noho ny magoy maro misy tsaiky misy fa tsy tokony hipetraka amin'ny université io mbola mibody tragno misy olo mpampianatra ataontsika entre guillemets fa tokony mahavy ny tegna izy mafondro tragno io mbola mibody ao koa
zany lasa variona aombany mbola hitanareo agnatin'ny vario reny mbola hitanao malalaky fa tsy digny karakory zegny fomba afahatsika hoe ireo tsikabo vita fianaragna agnatin'ny trano tsy zarizary karaha io c'est pas possible raha karaha zegny fa io noho raha jiaby zegny fa mitombo noho raha jiaby zegny efa système napetraka dia lasa karaha hoe normalitude zegny lasa hoe norme zegny hoe mahita tsaiky agnatin'ny rovana kokoa nefa reo tsaikabo no lasa olo ataontsika hoe entre guillemets andray fahefagna andray responsabilité amin'ny ampandeha le rabetsika sy ny nama sy ny nama de amin'ny raha mandalo niany raha mandalo no maro jusqu'à niany zao lany fagnahy amin'ny fandraisagna andraikitra raha vo nitranga io ka io zany hoe nagnafitra tsaiky boka foroche entre guillemets tsaiky ataontsika fotony foroche baka à sens large izo fa hoe misy tsaiky ny karamegna andeha lefa andeha imaty hiditra amin'ny université andeha agnakorontana fa indrindrandrindra ny famono andraiky avy amin'ny me trano atsika mivolagna zao maro trano me ao atsika amin'ify déjà atsika fa tsy mavita ny magnamboatra ny vao koa ny elo motramotroka miragna rovan'ny kisoa rovan'ny kamankory tavela koa mbola mais est-ce que vous vous rendez compte le problème où on est aujourd'hui ho azontsika sarantsegna ve tompoko atsika jiaby magnaraka ty leva ataony Zokobe ty hoe ny problème ny io fa tsy mahampy tsy vitany fa tsy mahampy mbola oroana odorana asazonareo ve le problème tsika agnatin'izegny zara ino mahatonga zegny ny mahatonga zegny de mbola etraketraka ny reto olo reto etraketraka ny reto olo reto ny mahatonga zegny satria mitaky reo tsaiky abory nagnano hoe manifestation hoe amin'ny raha jiaby hoe mba hanana environnement tsara afandro miegny agnatin'ny université sy ny namany mitondra ny tologny sy ny karazany normal reo koa mivolagna hoe ino ny tokony fagnadiovagna atao agnatin'ny université ny ato ny olo fa tsy tokony mipetraka ato tsy tokony mandeha arony d'après ny ranony courant efa nagnamia reo délai amezany 2 semaines tavotovorona koa nagnano karaha zegny koa ne fa nisy force de l'ordre miaraka tamindreo ny accompagner tamin'ny raha jiaby nataondreo fa contraire amin'ny raha nataondreo tavotovorona en fait zegny raha tiako ampody amin'ny betrotsika atsika côtier zegny tiako ampody amin'ny betrotsika eto hoe nagnino raha nataondreo tsaikabo tavotovorona la même chose tsy niafara tamin'ny raha karaha io magnoro trano nagnino ndraiky izy avy amitsika agny lasa mifamono misy olo maty andraiky trano me satria raha nataondreo tsaiky a Diego mpianatra io exactement la même chose raha nataondreo tavotovorona tagny hoe aha hozaviny ny toerana ipetrahana eto ho an'olo fa tsy tokony mipetraka eto tokony adoso sy ny nama sy ny namany dia ny accompagner ny force reo nagnano raha io nagnino raha simple karaha zegny tsy possible amitsika fa manjary miafara amin'ny fifandonana de misy ny maty de misy trano me sasana ino ataony vazaha hoe irresponsabilité tsy fandraisagna ndraiky dikan'izegny mbola ino zay raha iambesagna niany tsy anamboaragna président l'université Nansarana ino mbola ino raha iambesantsika amizegny ro jiaby tompona ndraiky amin'ny université ao ino zay raha iambesantsika zalahy ministre zao agny ministre mbola mikoragna amindreo même pas quelques minutes trano me zalahy me trano ministre anao agny miaraka amin'ny colonel namanao igny zalahy ino loatra atsika ty zalahy olo karakory loatra atsika ty olombeloko karakory loatra atsika ty angekangegny mahita raha karaha io agnanaovagna azafady zalahy agnanaovagna azafady zegny tany tsisy fanjakana mouvement le manderaka azafady Zokobe le raha tegna viankoaminao zegny sérieux za tsara mimpagnasa tsara magnino fa fianasaza agnatin'le izy fotony nagnino misy olobe agny zao io ministre ny fampianaragna ambony misy olobe agny zao colonel araiky namany mandeha agny reo mbola ofo université miretry marandraigny to samby nagnano tsika mikoragna teto mikoragna i raha Joaquim mikoragna hoe apaisement calme zegny raha natao to même pas firy lera metra amontseko satria ny tanora atsika mifamono ny tanora boka hagny ro tsaiky abona mezagna vola parce que zegny sy nama nakaty raha ambebarako hoe
na ho faly olona tsy ho faly amin'ny ravolany ty de tsy anareo problème zany ary tsy anareo état d'âme azaveko izy ataoko amin'ny teny gasy zany volana izy voalohany monsieur le ministre koa mba regninao ravolaniko zay fotony anao degoany tsy haiko na fanodanao sambora ny président l'université nasrana miaraka amin'ny firongony jaholy zegny araiky voalohany zay faharoe vango hoe couvre-feu zegny amin'ny tanàna Natsirana io vango hoe couvre-feu keny tout de suite baka ilaminany fotony reo tsy aka amin'ny université andra io haligna igny so ireo koa ijotsa andeha maly donc vango keny couvre-feu amin'igny zegny samboly mipetraka iny koegnina sy namana fahatelo farany zegny zandry forosy nandeha nagnano raha jiaby sy namany samboranareo de alifasatananarivo amin'ny prison tseky maditra karaha nagnanaovany raha valovanagna izy tsy Joffreville baka mipody amitsika jerintsika io mipody amitsika io jerintsika io tsy atao Joffre atsika tsy mety raha karaha io zala ombiagna tsika ngiky raha karaha io isan'andra ifamono androbadraka ombiagna loatra reste zala le ndraikitsy reste le ndraikitsy fa tsy mety raha karaha io zala anareo agny franchement le rany origine le rany tokony université fa miregle io problème io io le problème d'université io tokony ro samby ro atao fony navita nifandamigny tamin'io raha io tsy magnino hoe bon ty karaha ty agnaboatsika ro olo aby ro sy namany nagnino olo responsable amin'ny université mbola mampikarama olo andeha mompo rabe ino amrebesantsika tsy andresana mesure amizay zala atsika ifamony eto amizay zafady zala ifa non le tegna mampadécourage baka frère antegna mba nianatra teo azonao zay zokizokinareo nianatra teo azoko ono ndray anao nde hidrika amy cuire teo fo taloha strict mampidriky idiranao io misy barrage ndre anao mpianatra ao fo anao koa tarany 19h 20h nidriky eo anao fa tsy tafidriky eo azoko ono teo nisy barrage aboko atsika tamy polytechnique tary taloha atsika nisy bus igny saviem igny kara igny fa zao mamicure volako aminao comme tu dis frère hoe université c'est une site internationaux io karaha ton site ny camp militaire hoe ty site tany militaire tsy azo dirana fa nagnino ary site universitaire olo jiaby midriky ary miasa tragno miasa nino mais attends mahinakinaka anao mahita le raha hoe antegna tafiboaka teto na tafiboahantegna niany izy nanjary karaha bazary agnatin'ny site universitaire manjary misy bara misy buvety misy tianao nino bordelique le raha zegny zala za aloha en force vive jiaby agny en force vive boko le tegna mampadécourage abaka frère tragno bozaka gendarmerie ambadiky eo zala lakory mampisarika ro ndraiky cure tsy haiko nino asandreo gendarme io basa magnano nino ro gendarme io ino asan'le commandant de brigade eo non le raha mampalahelo le raha baka io baka hitanao le volagna anao teo izy volaniko aminao zay mbola tamy faritany teo naviany nanampiky le zaza regny hoe nalefa tanjana masina tamy 18 tamin'ny andrany ravaly le problème baka karaha ty frère on est trop bon mais on est trop con tamizegny volaniko aminao nalefa tagny ro zaza ro sambory nino raha nisy le ro pitariky mihitsy le niforme nanangana ino forosy nagnasariny korontagna voalohany tamitsika tadego teo nitaky hoe ampidiana zanakane de igny koa le ray aman-dreny sasany nananjanaka fitiavandreo zanakandreo nagnaraka le pitariky tamizegny napody ro tseky regny ny tanàgna ta Sakaramy tary tamy kazeriny maramila tary atsika jiaby nahita zigny nino nataondreo taterindreo isakaliandra tseky ro tary ndraiky rava
atsika zao ipody amy raha karaha zegny koa zala. Ya, hitanao zokinaka azafady koa manapaka volagna mbola ho avy. Atsika zegny, atsika vahoaka malagasy, vahoaka Nantsirano, atsika koa mbola magniry famovoagna, magniry mangetaeta un jour agny mba misy raha miova, ialatsika eky laksiste, ialatsika io toetriny laksisme io. Zany hoe raha hoe fahoaigny mandehandeha ho azy mandeha dahoara fatao karaha io zegny. Raha io fa commence hitanareo ny tegna mampalahelo amin'ny raha ty ny karaha ty. Aminaka manokana misy olobe nalefa amin'ny fanjakana ty tagny, nandefa olo reo ministre mihitsy nalefa tagny miaraka amin'ny vice président igny namandro tagny justement andeha hikoragnana andaminana raha jiaby tagny. Comment se fait-il que oui ro olo aby ty mbola eo mety sur place eo na mety peut-être ro tsy haiko amin'ny information nazy mety fanody ro tsy haiko fa hoe boka non ro mbola vory. Ya ro mbola vory zany kaiky ro to ro mbola vory. Saombe azonareo ny mahatonga le ino zegny le révolte agnatin'le raha. Tsisy olobe matanana ny Diego Ceres io zala, tsisy olobe io zegny boka volaniko teo frère oui. Hitanao 2 secondes zokinaka io mahatonga zambonao anareo olobe io anareo raha masetsa anareo iady placen'ny gouverneur zegny raha masetsa anareo zegny. Voilà, justement. Non, quand même, non, franchement. C'est pour que les blancs, oui. C'est pour que les blancs, tu es frère. Est-ce que M. député, le vice-président de l'Assemblée? Aïe, il joue, est-ce que je te marie? Depuis, Tchèque, depuis, ils nommé, bon, nommé provisoire, Tchèque, pour qu'on doit s'en autant, vice-président de l'Assemblée, atika mana, aïe, ils jouent. Est-ce qu'ils me tangent? Est-ce qu'ils y ont? Point d'interrogation. Marioué, session joyeux de l'Assemblée nationale. Vouri, budgétaire. Atika mana nga maire. Ravrava atika jabwe, maire ni poudi. Aïe, maire. Uli itako kuni, ulbe itako to, préfet, madame igny. Non, les razins, c'est les ministres ndreky ul jabonavo, madame igny zaraiky itako mirepresenter tsika Diego. Ialako ty, aia amizay le olo sasany. Mitady place ro io, fa le ramasse place ro tsy io. Za aloha ninaka zegny raha angatako amin'ny fanjakana zao tout de suite, mesure à prendre, il faut qu'on arrive à choper Ronga Oulareou, la présidence de l'université, il est un directeur d'Amdasso, qui nous explique exactement le pourquoi et du comment. Ça, c'est Rodiab, Manoum comme président, juste comme proviseur. Voilà. Des votes de deux. Tout de suite, nous avons un couvre-feu Diego, une zone de quartier. C'est comme recteur de l'université. Sambor, une enquête. Et pour rétablir l'ordre, si possible, à zone de Bourbourg, Chanto, la rectivité, ni le yoko des dournes, si possible. Art de deux, ni la mangamie réponse ferme, comme les zandri, mangan sadasadareto. Donc, Ambararo, oui, tantandalanga, you, en pénari, you at Scaramandreni. Ipudana tsy kare mandreno anao koa fa tsy mavita mitarimy zanaka anao aza miteraka anao tsy forcé miteraka fa koa fa tsy voabeloninao tsy voatariminao zanaka anao aza miteraka fa ino raha ataondre mandreny. Comment se fait-il que tsaiky araiky amin'ny andra haliny 21h 22h 23h mbola mandehandeha tsy haiko firy taogno azafady zalahy justement baka izy koa fa tsy voabeloninao anao koa tsy manana responsabilité hitarimy zanaka anao koa fa tsy manana zany capacité hoe za ty hitaiza zanako sy namany fa hoe aterigna amin'ny dadiny aterigna amin'ny tsako nini anao aza miteraka anao fa manjary dahalo amin'ny tanàna ny zanaka anao boko eo anahirana antsika jiaby eto ivolagnana amin'ny ray aman-dreny jiaby zegny misy fanabeazagna aizagna ry misy fisatrako misy nino magnanao fa zegny anao fa anao koa fa niteraka responsabilité anao mitarimy zanaka anao koa fa miala an-tragnonao à 22h 23h à 1h du matin zanaka anao tsy agnatin'ny tragnonao c'est un problème zegny aboka io solution tokony ataondreo za io boka nikaiky ro to ro mbola mivory ro jiaby mbola Diego ro mbo mivory
Zany ambararao koa fa vita fivorenanareo zaka e. Ino solution tiako ambararao? Taloha atsika nisy barazy rasara io. Anao miondagna taxi baka igny, barazy io anao sa vendo carte d'identité. Anao koa fa tsisy, anao mijotso amin'ny taxi misy anao. Exactement. Oui, oui. Atsika koa fa tsy tiantsika le liberté, fa tsy tiantsika le malalaka, ampidiana le raha. Anao koa fa tsisy carte d'identité, amin'ny barazy io anao mijotso. Dikan'izay, carte d'identité io ataova agnaty posinao io tsy même pas 4 grammes, même pas 10 grammes carte d'identité ataova agnaty posinao. Anao koa fa tsisy ka zao miboaka. Nde andra matsagna, nde andra aly. Atsika ty karakory ataotsika ty frère. Nde atsika baka, anao baka Côte d'Azur fa nde Monaco mbô an-tragno io anao misy carte d'identité. Exact. Ah oui. Alio lavitra anao magnadigna portefeuille pesos-nao ke anao magnadigna carte d'identité-nao. Zegny andafy eto. Fa amitsika agny, atsika fa mena liberté. Atsika fa zay mila libre, zay mila zegny hoe. Anareo mavandy. Andafy eto. Carte d'identité io karaha fa chemise-nao, io tsy miala anao. Kenareo koa fa tsy tianareo le liberté, le malalaka. Aleo basy atao fihezigna anareo. Carte d'identité tsy miala am-posy. Zay tsy manana, petraka an-tragnonany. Hitanao zokinaka le raha mampalahelo agnatin'le raha koa zegny, atsika zegny itezegna amin'ny raha tsy manjary hatrany. Zany voilà, justement baka. Nanjary lasa norme igny. Azonao, reto tsy haiko volantsika forosy io ane. Tsy vono maly afaka no maly. Nisy fotoana zoa, za eto tsoa za mivolagna zegny ataonareo fa hoe zao kera valimanana, za tsy nisy carte intime. Fa au moins zegny nisy mesure andraisiny tamin'ny fotoana ananany nagnajano raha io. Nagnajano justement terme be izy tam'izay. Hitako maso hoe nagnano difasana boiny be araiky ny dokotara sara atao nagnondrana rô jiaby nalefa tagny Antananarivo. Voilà, zegny boka izy nazaveko teto frère. Ya, zegny. Fa atsika zegny, atsika vahoaka mihitsy. Irô io koa zanakatsika fo rô jiaby hoe. Karakory zanakatsika zao? Ambela atsika magnaraka, irô baka fa tsy voamalinaiky rô zegny hoe. Efa tsy koa fa tsy voamalinarô izy, tsotra fo. Maramila io afaka mampidiky rô agnatina discipline. Zegny matsara maramila. Magnampody rô amin'ny lalagna tokony omboandrô. Donc, atsika tsy mety agnatin'ny fiarahamonina agnambela dahalo, futur dahalo amin'ny tanànatsika io. Tsy atsika atao zegny, magnorimôry ran'olo, mandravandrava ran'olo, magnino zegny hoe, de vao mbola misy ray aman-dreny koa responsable, mais voa, zanakanay zegny hoe, ino loatra maratadiavitsika amin'ny tanànatsika ty e, ino loatra. De ivolagna nareo fa misy olo avy amitsika na olo manambola, na olo touriste, na sino namana ande amin'ny tanàna karaha zegny, tanàna sadasada karaha zegny, tanàna mino tsisy droit Far West. Far West nge io e, Far West io. Amin'ny andra marandraigny be zao olo mandeha magnoro tragnon'olo, Far West agnaran'zegny. Aia fanjakana jiaby amin'ny tanàna io zalahy. Nareo aza magnaraha karaha io. Aza magnano raha karaha io nareo azafady zalahy. Anareo baka milanja galon, milanja tsy haiko étoile, milanja tsy haiko lino. Andamigny reo tsy haiko badiny 15 ans, 20 ans, 17 ans mandeha mandoba ran'olo, mandeha magnano sinamana. Tsy andresantsika responsabilité zegny. Aza atao karaha zegny zalahy. Solution raiky koa mezako frère. Atsika taloha nisy ny atao hoe service légal. Afa le SN, le service légal taloha obligatoire. Anao koa fa 18 ans, tianao tsy tianao anao mandeha service militaire. Izy koa rô tseky lehilahy reo fa 18 ans majeur reo nalefa service militaire. Rô misy jery fo. Ampidiana le service légal. Fa io ne mahavy raha jiaby koa ne frère, le activité tsisy. Tsy famarako zegny dokonakay. Zany tsy famatrany. Tsisy activité koa les jeunes ani. Za tsy mifamatra ary ombonako mihitsy zegny hoe manana problème atsika amin'ny la jeunesse tsika. Arrête de dire ministre de la jeunesse.
Eto itovigna ministre vaovao de la jeunesse hoe mba tsara izy ijotso amitsika agny zo magnarany rahalahy raparany Désiré Rasambany Désiré voilà. Eto itodigna amin'any tsao regny na hitany le bataonao ty de hoe monsieur le ministre, notre jeunesse est malade, marary la jeunesse ne marary zay ve de ho faly mahita zanakanay ifamono mandeha mamono ny raha lany sy namany tsy ho faly amizay zay ary mangotsoko zay amizay satria ro jiaby zanakanay ao ro jiaby tsy hay nefa nony misy io le état de lieu io ny zava-misy atsika tsy afaka iraviravitagna agnatin'izay ke monsieur le ministre io le fagnandaminana ny hoe université sy namany fa mba tongava koa aminay agny hoe ino raha mety ataotsika amreto jeunesse malady reto fa ireo jeunesse koa tsy voajangatsika zao ro io lasa dahalo kikananandragnahary be mazava ty mavita magnaratsy sy namany ka le ombiagna zay ro amarefaka marien ke eto ivolagnanatsika jiaby zalahy responsabilité tsika zay anareo mpitondra fivavagna anareo agnatin'ny mino katolika agny anareo agnatin'ny luteriana agnatin'ny anglikana agnatin'ny silamo agnatin'ny zay finoagnana miaraka amin'ny fomban-drazana ino raha ataotsika ro tanoratsika ro io marary ro io ino zay raha tokony ataotsika miaraka fa atsika tsy afaka anginy mizara karaha io hoe tanànatsika zay manjary lasa far west karaha io nde imagine tanànatsika fo manjary zo ty ikoragn'olo lazany Diego nanjary karaha io zala atsika zalahy mitsangana zalahy mitsangana za tegna magnentana anareo mihitsy hitanao raha nisy taminay tambarobe tary tamin'igny resaka kerena fana be igny ro baka tsisy resaka foko eto frère tsisy resaka foko eto ro kere regny niala baka tsimagny ro nagnanondra jusque ro navy Tananarivo nareo kaza midoko eto fa manoiza magnavatra za magnambaranao ro navy ankify ro misy ata 10 amby ata roapolo araiky amindreo fa misy carte d'identité je te raconte miala zay ro tsisy misy carte d'identité ro amizay nitsaka nandeha Mbariobe anao fotoagna zao mandeha Mbariobe ao aty alalangilanginy jiaby tletiky voatetikindreo agnanovandreo charbon mais attends atsika miegny amy pays karakory zalahy ino asan'le OMC ino asan'le brigade nino asan'ny tsy haiko tsisy raha tsy atsangana ory tsisy asany azy koa ny zanaka fulany avostro azy koa ny zanaka Ndraiano avostro azy vazaha avostro mais attends magnanova karaha io baka anao andafy ahitanao hoe anao zanaka Sarkozy sa zanaka Macron anao koa tsy lazoliky nde Sarkozy fo zava Sarkozy zo aia prison fa tsika trop bon trop con atsika zegny ninaka zegny amaragnako le raha mandalo mampalahelo mamparatra fo ary ialagnatsiny amitsika jiaby oui mon frère mazomitra anao mon frère Joakim aleo fo volagna fo fa ok ambelako aminany fitenenagna bo fa za marina ninaka non izy mbola napidiry izy tsy nkitafiditry fa aleo fo za zegny avako aby tegna tia tomagny amy raha mandalo fotony nagnino zegny atsika zegny tafidika amy raha karaha io fo zegny atsika zegny manjary ifandrobadra ty fo raha mahazo atsika ty zalalaboko atsika nagnino loatra atsika ty ino loatra marana hazo atsika ty non en espace de 1 mois tsika miegny karaha io zala io fo raha ataotsika fa za de ty niavitra tegna mba tiako ampitegna amitsika jiaby agny efety atsika jiaby egny tanànany Digo io miditra anao Joakim midira anao tanàna ataotsika hoe atsika jiaby samby io tanàna cosmopolite io ahitana olo jiaby ampiarahamoniny jiaby ao mais miegny na ny olo silamo na ny chrétien na olo mpagnano fomban-drazana na olo boka atsimo boka avatra olo jiaby ame miegny fa nagnino niany atsika tsy ndroboka zegny raha zegny satria atsika mikiraviravitagna de vo misy koa reto olo reto io la famille premier ministre taloha io magnano
magnano rô tegna rô agnanaovagna azafady fa misy tamindrô io namagna ary nifankazatra nifankahazo fa eto zegny le nagnano raha tsy manjary amy tanàna io azafady sy iavanagna zegny fôtony misy amindrô io navy namagna navy nikoragna navy nire kapila fa ben oui zay baka mamparatsy le raha baka frère azonao le nom de famille manjary ro jiaby maloto exactement ambe za iala fa tsy tafidriky zegny Joachim attends ouais manjary robaka le nom de famille n'olo manjary hoe anareo tsy magnaja olo tsy Kristo anizay tsy magnaja olo fa place jiaby misy ro toujours misy magoy place jiaby misy ro toujours misy problème mais attends andeha etsika ty atsika jiaby teo fa ravoravo losy ravatomanga igny losy rajoela igny losy fa ro mbola eo tanky le rantsany madinidiniky reo mbola eo volagninay isan'andra atsika toujours vont retour des flammes oui zandrojo malalaka anao metimety frère atsika toujours vont retour des flammes fanambaranay teto raha zegny nazavenay teto tanky tsy ravagniny raha jiaby atsika iny nandamoaka raha nataotsika iny fôtony iro mbola mahazo vahagna place jiaby ao point stratégie jiaby amitsika ao mbola iro normal ro mitsindraka amizay gauche à droite aiza la anao olo zanakany Diego anao olo premier ministre teo raha ratsy souvenir ambelanao ho an'ny vahoakany Diego anao boko tsy regny fio tsy regny nino la famille afara amizay mbola magnano roro non fa trop zala trop tegna trop mety ratsy donc réseau tsika zandro Joachim nampidiriko anao fa tsy tafidriky ke raha karaha zegny responsabilité tsika jiaby aleva tegna aleva za mangataka amin'ny président mon colonel ampidiana service légal obligatoire tia tsy tia mandeha ataova sasalom zegny milefa zay talohako nagnano zegny ampidiana les services national obligatoire militaire ary voleza le anareo maramila ao ndraiky amy gendarme ao ty resaka tsokitsoko pesosy nareo ty fa tellement trop raha mandalo ay aboko le mampalahelo sur 6 provinces tsy hoe za zanakany Diego miaro Diego fa koa mbola nisy 6 provinces ny hitako Madagasikara jiaby hitako fa atsika ta Diego teo zala mba agnisan'ny province nirehirehany Madagasikara atsika tsy vitany vahiny nirehireh atsika fa Madagasikara atsika mba nangetaeta ny rehareha hoe karakory Diego zegny fa atsika zao zala nanjary pays de pirates province de pirates nanjary plus que Marseille plus que Harlem plus que Texas plus que Far West raha nagnino loatra nisy nino loatra raha tsy toetrandra zandrinaka Joachim tsy haiko karakory problème réseau donc na aminaka ty na aminao agny ke raha karaha zegny ialagna tsiny zalaboko ialagna tsiny na atsika ray aman-dreny na atsika tompon-tanàna na anareo président fokontany biby maro tagna izy ty iarahantsika jiaby mitondra aza mivola ke karakory zako be ino mara mandalo non zao fa tsisy fanontaniana zoko be azo ao zandry Joachim ao zandry Fabra na azovy atsika jiaby mitsanga keo tsika nitavandra zandry tsika reto GNZ
Ro zao voatafika amin'ny cure. Ay amizay tsika ray aman-dreny. Tsisy hita, tsisy regny. One misy tsaiky baka lavitry. Misy tsaiky mianatra amin'ny cure, tsisy la famille Diego, andi lefa endy boaka ia, or forosy magnano ny ataony. Halignandra zao mitsika Madagasikara igny. Apitraha couvre-feu, zay tsy falo on s'en fout. Andeha ro tsaiky ro Halignandra. Entinandreo fianaranandreo fitaovagna tsy tokony toforoany, nividiray aman-drenindreo mampalahelo. En espace de 1 mois, tsika toujours dans la merde. Ke eto afatra ranay farany za boka nikaiky ro teo fa ro mbola mivory, mbola tegna mivory ro mivola aminakahy hoe mbo ikaiky anao zay boka eo zoko be. Bon, mbo iambesako ro ikaiky za, mbo ambarako atsika vahoaka eto fo une suite iny fa tellement mampalahelo tegna mampalahelo. Oka tsika samy andraindraikitra zalahy. Ary eto za mitodika amin'ny président Michael. Monsieur le président, solution miako ataova karaha sitiny militaire io sitiny camp universitaire magneragna Madagasikara, karaha ataony Ivato ary. Mindaboka anao manangana tragno amin'ny bani Ivato ary, atako anao tafanangana tragno agnaty lakorony bani io. Ataova karaha zegny. Interdit, ndrenao zovy. Zay ny tragno privé jiaby agnatin'ny campus universitaire ao, adosoa. Karaha nataondreo nandravagna tragno nety Ambaribe jiaby tary regny, ravagna karaha igny koa. Site universitaire zay tsy tokony misy raha agnatiny. Akoatra mpianatra, cité campus université. Pasy miala zegny tokony malalaka ro io parce que ambohitsaina. Oui, ro mila concentration, ro mila tany manitsinitsy misy tsiko parce que dernier étude ataondreo amin'ny fiaignanandreo. Fa izy koa tsika barahoagna karaha io fo zalahy. Non. Eto za mitodika indrindra ministère éducation nationale, ministère ny éducation supérieure, resina andraikitrinaroa ampiara lalàgna à tel mètre miala l'école, na école EPP io, na collège io, na lycée io, na universitaire, tsy azo agnanovagna ni buvette, ni bar, ni épicerie. Ravagna raha zegny. Amin'ny Ambaribe misy raha zegny, amin'ny Curarine misy raha zegny, Curan Diogory zany any fagnahy. Sérieux, anao miala barrage igny, anao midika amin'ny raha io. Nde olo fa tsy mandalo amin'ny barrage kone, olo miaro barrage iny bajaj reto, n'importe quoi. Anao miala izy io misy tragno kasika zay, nde tsy tragno kasika fa endure. Zala ny fagnahy. Ro manafa tanàna Diego io mitondra za teo nde agnano ambiance, aza lavolagno. Atsika io koa agnaty sitiny, anao za fa navy anareo kabarika andafinareo ro aminay. Non, tanareo le mentalité mamparary fo hoe antegna olo nianatra teto, nitarimigna be teto, niany nanjary nisy karakara io agnatin'ny sitiny université. Mampalahelo. Atsika taloha ho an'ny tanora tsy mahay raha zegny, hitanareo igny président Thomas Sankara, capitaine Thomas Sankara, niboaka tamin'ny université ny Madagasikara anie zalahy igny, paix à son âme. Même ro ministre président tout ça là jiaby akomo niboaka tamin'ny université ny Madagasikara. En Afrique ro firy ro africain ro manampahaizagna ro niboaka tamin'ny université tsika niany. Pourquoi niany université tsika ndeha atao raha karaha io? Le tsy maty voalavo ankibo volaniko aminareo, mbola io le tsy maty. Tanky raha jiaby ny tognoniko anareo teto no moaly fako moaly, na za na Joakim na Fabre, tanky io raha jiaby io monsieur le président tsy ravagninao,
roa toujours mahita quelque part andropatina fitondranantsika androzy. Raha zegny ambarako anareo. Raha zegny ambarako anareo. Radio la zao ny mitokiky mizanareo. Nomaly zany koragna raha zegny teto. Marandraigny Zandry Joakim Fabre mbola mivolagna raha zegny teto. Amin'ny assemblée ao, lohan'ny assemblée io ao mila vonegna adoso. Fa mahatonga raha jiaby saobaoba io. Za tsy mavozo mivolagna zegny. Natao rô nekineky nanangana raha te tak tsy ara-dalàgna parce que rô mila hagnano raha ataondreo. Izy io. Mais attends, manjary mitondra laza ratsy isan'andro en espace 9 mois zalahy. Anjaratsika jiaby mandinika e. Fa izy zegny asiava couvre-feu koa fa zegny tiany vahoaka aloha atao karaha zegny. Ary ampidiana tamin'ny taloha koa fa tsisy garde-dentité ampidira lazoly. Tsisy havagna. Mivoleza atsika ndraiky kiavaka zanaka fulany, zanaka Rayano. Ndre Sarkozy fo babany ndraiky reniny aritsy mijery nidika prison. Fa anao zanaka andreo anao tsy ampidirina prison. Koa anao fa tsy magnara-dalàgna, midira prison ao. Ataova fisavagna carte d'identité aligny matsagna. Andafetiko ny magnano zegny ambarako anareo. Andafeto magnano zegny. Même ro gendarme magnano PR andafeto ro. Votre permis monsieur, votre papier de voiture. Ro mila mizaha carte d'identité anao en même temps. Misy mizaha carte d'identité ro io andafeto. Même anao mangala train ni bus ni RER tramway. Fa magnino antsika ambela libre atsika ndraiky magnano atibavy tahitomagny. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Zay zegny izy riavako aby. Ouais, désolé mon frère Joakim, fa nampidiriko anao tsy niditsy mety problème réseau toetrandro io koa maratsiratsy na aminay aty na aminareo agny. Donc mety magnaraka atsika David koa ke atsika jiaby kaza miambigny zoky be na Zandry Fabre na Zandry Joakim na azovy atsika jiaby malagasy Madagasikara io tsika jiaby. Atsika zao tsisy olo tampenagna vavo, atsika zao tsisy olo sambosambony. Managna preuve anao, managna vidéo anao, managna sara anao, aboa publier mivolagna. Ahaizagna izy. Ahitana misy le fototron'le raha. Fa izy fa nambarako teto. Tsaiky tsy anonony agnarana za fa tongon'ny agnarana. Baka agny ny boan'ny forosy ty. Veloma atsika jiaby.